Hnub no kuv yuav los tham txog ntawm tus tib neeg uas muaj hwj chim hais tias yog tus zoo li cas tiag. Peb Hmoob ib txwm xaiv tus coj noj coj ua, coj plaub tsawv ntug coj tshoob tsawv kos, los yog tus neeg uas lwm thawj ua hauj lwm nyob rau hauv yus qhov chaw hauj lwm, yus xav xaiv kom tau tus neeg uas muaj lub hwj chim. Tus neeg uas muaj lub hwj chim, kuv qhia rau nej hais tias nws tsis yog hais tias tus loj loj siab siab, tus rog rog muaj hwj txwv do pliaj es yuav yog tus neeg muaj hwj chim lawm. Tus neeg muaj hwj chim kuv qhia rau nej hais tias yog tus tib neeg uas thaum twg yus chim chim tas kev, ces yus mus tham qhia rau nws, nws tuaj yeem daws tau yus txoj kev chim. Thiab tab txawm hais tias lwm tus sab nraud nws chim chim heev rau yus, yus ua plaub ua ntug, yus ua xaiv ua lus, yuav ua ib yam dab tsi rau yus los ua tej yam uas saib tsis taus yus los, yus tus neeg los puas siv yog tias yus tus thawj neeg ntawd nws tuaj yeem mus hais tau rau lawv kom lawv tsis txhob chim chim rau yus. Yog li no tus neeg no thiaj li yog tus neeg muaj hwj chim, vim hais tias nws fwj tau qhov tib neeg chim, tsis pub kom tus tib neeg no nws sib chim thiab sib tu siab. Tus no thiaj li yog tus neeg muaj hwj chim. Kuv qhia rau nej hais tias nej xaiv tus tib neeg no los ua nej tus tuam thawj los puas siv yog hais tias nej tus coj noj coj ua, coj plaub tsawv ntug, coj tshoob tsawv kos, tej zaum nej lub neej yuav nyob qab siab hlo, ua dab tsi los zoo siab hlo, sib hlub sib pab sib txhawb, yam txaus siab hlo, yeej tsis muaj qhov hais tias yuav muaj txoj kev sib khib los ntawm peb tib neeg kiag li. Thiab yuav tsis muaj txoj kev sib txeeb hais tias koj xav ua tus thawj, kuv xav ua tus thawj, tus hlob los txeeb, tus yau los txeeb, leej twg los xav txeeb ua tus thawj, qhov no tej zaum yuav tsis muaj lawm. Vim hais tias tus neeg muaj hwj chim no nws tuaj yeem fwj tau tag nrho txhua txhua leej txhua tus qhov chaw chim, tsis pub kom hais tias yuav chim rau leej twg li. Tus hlob tus yau, poj niam me nyuam, sawv daws los nws tuaj yeem hais tau rau kom txhua leej txhua tus nkag siab thiab paub txog qhov tib neeg uas ua rau nws chim, maj mam hais maj mam piav qhov khuam cem, ces yuav tsum tau cem kom tshum, qhov khuam hlub, ces yuav tau hlub kom zoo siab thiab. Yog li ntawd thiaj li hais tias kom peb xaiv tus neeg muaj hwj chim. Tus neeg muaj lub hwj chim no, nws yeej hais lus thiab nws tham lus no puas siv yog nws ua ib puas tsav yam, yeej raug tag nrho ntawm tib neeg lub qhov muag ntsia hais tias nws yeej yog ua zoo xwb, los puas siv yog hais tias yeej yog ib tug neeg zoo, thiab thaum cem yus los tab txawm yus saib kiag los yus yeej hais tias nws hais yog lawm, nws yeej ua yog ua zoo, yus thiaj li yog tus yuam kev xwb. Nws tuaj yeem qhia tau qhov txhaum thiab qhov tsis txhaum rau yus, thiaj li fwj tau qhov yus chim chim, kom yus tsis txhob chim. Yog li no tus neeg no thiaj li yog tus neeg muaj hwj chim. Kuv vam thiab cia siab hais tias cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg, los yog nej ib tsoom mloog sawv daws, nej yuav tsis xav li cas rau kuv tus tham no thiab. Kuv xav hais tias kom peb Hmoob txhua leej txhua tus tau lub neej zoo ua, tsis txhob muaj plaub muaj ntug muaj xaiv muaj lus lawm, kuv thiaj li lam muab qhov no coj los tham rau peb ib tsoom mloog sawv daws tau mloog thiab tau sib cog sib qhia mus rau lawm yav tom ntej, es kom peb ho nrhiav tau tus neeg muaj hwj chim li hais no coj los ua peb ib tug thawj neeg, los puas siv yog ua peb ib tug neeg uas tsav coj qhia peb, xws li hais tias kom ib txheej ua dhau ib txheej, ib tis dhau ib tis, kom peb lub neej zoo zuj zus, zoo ib kauj ruam zuj zus mus rau yav tom ntej xwb. Kuv zaj lus no yuav los xaus li no lawm xwb. Thov ua tsaug rau nej ib tsoom mloog sawv daws. Thaum kawg no thov yog tias nej nyiam mloog thiab thov kom nej pab nias subscribe rau kuv los yog kuv tiv tam rau kuv na. Kuv yuav tham ntau ntau txog ntawm peb Hmoob xaiv tus neeg muaj lub hwj chim los puas sis yog muaj lub peev xwm, muaj lub tswv yim zoo los mus tham qhia rau peb sawv daws tau mloog. Kuv yuav nrhiav txhua txhua tsav txhua yam los tham kom peb seb peb puas kho tau peb lub neej los yav tom ntej. Thaum kawg no thov ua tsaug rau nej ib tsoom mloog kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ib tug mloog ib tug hais, ib tug yuav ib tug qhia, ua lag ua luam kom tau raws lub siab xav, kom tau raws li yus lub siab nyiam, yam twg yus ntshaw kom tau raws li qhov yus ntshaw. Ua tsaug.